No a pon, to bych u te první leta, pon jsem ja šla 2 leta do Erfurta, to je tak jedna ta výška od toho Bora Meko, je to rozsudživa. Ale dasno jsem jaké 6. letníku, aby tak byla. Da je ta prava ta marka, ta punže do Erfurta, tam pa su jaravele Serbote byli, tam je například, když ona muča byla, knjeni Kubašec, to je ta Maria Kubašec, ta je tam v Erfurtě, v té kloštorské šuli byla, pon ta Sotra, když je ta lékarka byla, knjeni Timanova, ta je tam byla, pon je tam Recena byla, Krista Miškankova je tam v Erfurtě hukna, ta je katechetka tam hukva. Ja sam tam te dobjava. So, nekje to pa so zmenivo, da sem ja do 8 letnika chodziła, jo najemol vodvavo, also zasadne za všetkých 10 riadonja. So, nek pa su oni me tam te Erfurtče zno podra leta přizevili, a tun Erfurt, tun ja so za tun čas hišće so tak hudav, so se ty za te holco tam, to je kaj 10 letnik był. Ale přesto, so je so tam najmo ta šula zakazała, a od štátno boka se ty 10 chodził, a naša mačpa, jak sem ja prenja była, naša mačka praviła, ty nie możeš neke 10 let jodošle chodzić, a ponšte te 2 leta do Erfurta, to ja ne udržu, mač piše těžko kora. Tedy byš neke glaj do Erfurta, dokiž na tomu nenđemo, na to verzichtvat, ja nekaj to se. Nenđemo so to zdać, ty tam punđeš, a najnik su te 10, od te covoj riadoni, musimo ten snano take oko cicci, boli z njemski riadoni romadže, 10 toch najhubenčích smedža vonte tam dobja ostać. Nekaj to je problem był, nik pa je nam knez Pech, knjeni Cyžova, te su nam to šinik jara pomali, za ja to přes šulski amt v Budyšinie, za ja dostanu tak, za môžu ja tam do to Erfurta hić. A tun čas dobu ja prajč, to je mi tak šćemal, ja sam byla 14 let stara, to je tak, jen se dybal so sam starač, naše starši su dybali tam zapvačić tun šulu, to je jen viste, also penes koštvalo, a pon sem ja krenula 20 markov kapsnych penes. Hej, što si ty veli za 20 markov na mjesac, to ne je drudeš, nisu goržane peneze mi dač moli, dokež to je ten pon so šorichtvalo na protrustwo,